Хусхар айында Хакас хазна университетінде кічіг дизайнерлернің марии 20-ҷі хатап ирткен. Чоны хайына 21 коллекция сығарылған. Мында постарының устарын кӧбізін Ағбандағы, Харатастағы паза Асхыс аймаандағы школаларның ӱгренҷілері, чайаачы олғаннар кіннерінің олғаннары кӧзіткеннер. Региондағы марығда пастағызына национальный гимназияның «Айра» мода театры араласхан. Аны пу ӱгредіг чылында технология ӱгретчізі Артём Топоев тӧстеп алған. Мының алнында Ис пилтіріндегі школада аның мода театры кӧп чидігге читкен. Палаларды сағынчам идӧк, тігі хайди Ис пилтірінде тоғынғам идӧк, кӧдіріп аларға. Чылдаң чылға піс Ис пилтірінде тоғынчам, чиңісчі полҷаңмыс аймах пасха марығларда. Аннаңар ам идӧк ізенчем, что пу тоғызым парза килізер, и андох чидіглерге читінербіс. Кічіг дизайнерлер мариинда национальный гимназияның «Хам тынызы» коллекциязы дебют номинацияда ікінҷі орынға турысхан. Улуғ кип-азах республикадағы «Маделина» марығда 14 школа аразында иң пӧзік паалығ алған. «Айра» мода театры чиңісчі полыбысхан. Аның араласчызы Арина Нербышева ідӧк алынҷа таныхталған.